Wemkhaya. Yesho impela. Uyayibona ngibona la ku Facebook. Awangini nina senadlala osocial. Ngambolo wakwakho. Eh, Uyakhomenta la ethombeni zabantu besilisa la. Abantu besilisa kanjani manje mbhemu? Bheka bheka. My crush. Usandwa sami. Ha, mkhaya nani uJezabheli wakhe eqhamuka. Uyasaka ngazi lo. Sibangakhi kuwena? Hawu, uthi nibangaki kanjani kumina ngoba uyazi ukuthi uwedwa. Uba uskitsi. Hawu skisi, celebrate nje baby nawe uyazi. Oh, uskitsi usithandwa sakho ke. Icrush yakho. Uskit by pay. Hawu skisi, usiphe, siyakhomenta. Ama celebrate, uhlala nami ama celebrate nje wena. Hayi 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 ngamanje hayi ngamanje mkhaya wini. Ntombazane lena mkhaya. Ngilimaza serious. Wena kade ayibonisa ukuthi uyamfuna. Awu, ngiyamfuna futhi manje. Awu mkhaya. Awutabuka phela nawe mfethu ushiye lo ufana nongoma lo. Mina Afana banongoma. I can tell you fake it daily.